Woi. Iyo, lender to. Nako pulu ya tilabo no yuli. Bicara kini pikayuan tilabo juti. Iya le, labo pikayuan le. Bita adu kami na bicara Tanjung Padang to le. Pemasangan tuang-tuang. Almarhumah Puang Nene Lai Febi. Ini dari Tongkonan Kaliba. Bisi pia to datu anu do mitre. Mbori kompalangan ini patti to anu. Mbori kompalangan itu patti to sangan lo. Nah. Tonna di palangan. Si pir kelamai. Nari pello alam. Ban. Eh? Tae' moro kali patama, bina dari sipa iya. Kamar itu. Ambe ganna moro kinanna nana. Mate tuo, mate tuo. Batu la den mesinna lan te sepu'na Puang e. Dipetada daku ke. Weh, den duka labo topong di bene tu Puang e. Lana bana pikayuan. Woi, kalan dulu mo de mai, guys. Pemasangan tuang-tuang. Rambu Solo almarhumah Puang Nene Lai Febi. Dipasang dari Tongkon Kaliba ini ke Lumbung. Sampai mi. Oh iya, dia tialangnya tila dini ma pello alang aku, guys. Alang paling ujung. Orang di sini, orang. Oke, baik. Angka meto le. Halo matua. Maaf ya matua. Aman itu matua. Ya. Aman, aman, aman. Hah? Karpet na apa? Karpet mele apa? Karpet ka dulu atau kasih masuk tikar dulu? Karpet langsung. Karpet langsung. Karpet langsung katanya. Wala, wala. Alors maintenant, ça, il est en train de préparer, parce que la porte, c'est un peu trop petit. Donc, démonter un petit peu à part de la maison pour sortir la cercueil. Ça, c'est quoi la cercueil ? Iyo, la mibungka' mai tu kulambu daya to alang. Na payan tu tinti susinna, ba'tu rapang-rapang garaganna. Iyo, saba' la mengkala mo mati, na sitammu jiong alang. Maintenant, il est en train de mettre le Ini patung yang akan mau dibuka. Sudah bisa dibuka ini. Kita mau lihat ini Puang dulu ini. Ini buka langsung. Siapa? Foto? Foto? Oh, kotor. Nanti dikasih dekat-dekat di sini lah. Nah, enggak lihat. Wih, cantiknya. Nah, mana ininya, kacanya? Belum. Masih mau dihias ini, anak. Masih ada aksesoris deh, mau dipasang. Apa? Ke depan sini. Tidak. Beda diangkat. Kasih, Pak, teh. Berarti belum bawa, Pak, teh. Nah. Ya. Wih. Fermé permanent la cercueil, c'était pas bien fermé. Ce matin, maintenant, c'est Titip anu, titip jodoh dan rezeki. Titip jodoh dan Iya, minta. Petits enfants, la famille proche, s'il y en a qui va mettre quelque chose important dedans. Parce que plusieurs fois, ils vont mettre les bijoux, quelque chose avec elle. Iyo, ta rapa' sangattu' dolo. Saba' ia te mintu'na lauranna disanga dandanan sangka', nang siulang bangki' te disanga sangka' kapekalukan. Iamoto na tarapa' sola nasang umba bangmo inan tanai, tapassarei, tapalimbongi rokko talu' tu tarunona to dipa'palidanni dao tangngana langi'. Na anta'ki' lan passambayangan. Lako majelis gereja, jemaat Sibunuan, na anta'ki' lan passambayangan. To matuangku sia sola nasang, melo ke rapa'ki' ma'dokko, ta peta'da pa'tunduan langngan olo mala'bi'na Puang To Tumampata. Iya, ta massambayang. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tu Puangna penaangki sia Puangna batang kaleki, mati' kalemi, o Puang, kinai tontong ussa'bu kurre sumanga', belanna iate mamasemi sia pa'kaboro'mi tu tontong mempayan lako kami sola nasang. La'biraka lan te tarampak kamasussan, o Puang. Lan te te'te' ma'tangngallo, la kinai umpopengkalaoi te diona to matuangki tu mangkamo mitambai kaboro', o Puang. La dipopellao alang anna iate mai to matuangki sia sangsiuluran tu la unnangka'i dio mai banua tongkonan. Kamu tu la ussisolanni, benni kamatatoran, o Puang, benni kamala'ga-la'garan, sia benni kapaissanan, o Puang. Dennopa na iate to matuangki ba'tu nene' Puang tu la dipopengkalao, kamu tu la unnanta'i, anna ma'din rampo mana'pa lako to alang tu alang mangkamo dipamantantu, o Puang. Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Tontong bang kitayan tu diona mamase kaboro'mi, lan te randuk allo iate, landa' sae lako upu'na. La kitayan tu diona pa'kaboro'mi sia pa'kamaseammi lako kami sola nasang. Puang Matua, Puang To Tumampaki lan suruga, iake denni te mai penggauran-penggauran tang melo tu kipogau', o Puang, kamu tu la umpagarri'kan, belanna miissan sia mitandai kumua iate kami taummi torro to madosakan sia tau tang paissankan, iamoto kitontong bang massororangan rengnge' dio olo mala'bi'mi. Puang Matua, Puang To Tumampaki lan suruga, sundunnimi sia ganna'i tu diona palakungki, mitontong ussisolangkan lan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang oto'na katuoanki sia kasalamaranki. Amin. Iya, iya, to pasitambi tu te tong la ipake manombon sia la ipake ma'pellao alang, iya pasakka ito. Iya tu kita mintu' tong tondo kasi ulang ko mulai lete di sibenanni bang itu itu nenek Puang. Ya, bendan nasang ki kita mintu' kita nasang, ya, minta kita bapakna tongkonan, ya, bendan kita garis dua. Oke. Iya, na dipaling kabang lako tu. Sakka' miki, ta pengkaloi do mai banu. Ya, mengkalao nasang. Iya te kamu langngan to tingolan tang rekke. Iya, tappa mammi' bang tu suleng kata. Iya, ma'dandang kami rekke. Baris dua. Nah, di sini ini, Pak. Iya, Pak, Pak. Iya. Misa' kami rembang bombongan tu, iya tu ma'buku bongkok na. Ayo foto dulu di sini. Ayo. Nanti saya bilang di situ. Halo. Sini, Kopi. Sabar. Ya, dua, tiga. Sabar, dua, tiga. Sabar, jangan bongkar dulu. Dua, tiga. Sabar, video, video. Oke. Ya. Iya, mi pasadianni ulang, sangkimi jo. Pumpung itu lentekan, mi sangkimi jo to kayu balakami, atau kumua iya to kayu balakami pasangkimi daya. Tandai, saba' tak bisa dipatuli to, kia lo. THT. Iya, iya, iya. Iya, parulu bang amira lalanna rengke. Ballaran yang pak ada ya. Timur itu terong itu. Ini kepala. Tapi lebih kijong le, apa, tidak ke Banten. Kepalanya kan di sini. Di sini kah? Sana, ini kepala. Oh, di sini memang kepala. Berarti dibalik kita kira. Cocok. Jadi paling lah, depan. Masa salib ni oleh tina. Nah, susi di sana. Oh, susi dia tu. Cocok. Belum, oke. Mate mo. Apa mi leo ki. Bisa. Iya. Di sini, Le. Mana cari di sini saja. Amo, tabarang satu. Iya, iya. Betul, masih saya. Nah, di sini berarti. Sedikit. Op. Tengah berkah. Ya. Oke, oh. Menunya. Ya, teh, lupa nih, teh. Oh, anu, sarung apa, apa, apa? Taruh di atas kepala kah? Pas, bisa. Ke kiri pi kayan sedikit. Ke kiri. Kalau si di tengahnya itu anu ya, itu yang apa? Si Males teh. Oh, begini. Iya. Oh, begini. Nah, ke di tengah itu anu. Ya, geser sedikit. Geser sedikit. Lagi. Ya, sini, Pak. Oh. Oke, mi. Mantap liu mo. Oh. Nah, ini masih mau dipakai, ini sarung tuh. Apa-apa dong. Iya. Jangan ini, nanti dibelikan sarung kecil tahu. Ya. Apa? Karena besar sekali ini sarung. Ya, besar sekali itu. Oh, jadi muka. Bagus nih. Iya, bagus ji. Nggak apa-apa ji, namanya memang sarung gimana. Andi, Andi, main di pitit ya. Ini orang siapa? Ambil ini, itu, ambil ini, ininya. Pasang saja plastiknya. Ya, ini betul-betul sih, ini itu. Nanti diambil. Angkat pijalli. Madi. Lembang amin tu kai. Tu sarung dan apa? Jangan. Nah, kau yang mele mede itu. Nah, kau yang paling mele. Tidak masalahnya lah. Siapa kalian yang dokang? Iya. Kan kita mangimba teh. Sama pakai pamangimba. Iya, bisa cara kan kalian tahu kami sulit. Oh, kota Amar. Tapi anakku, lembang. Iya, di kau bisa pakai di dokang. Awas aku. Angin, tante. Angin. Apa? Iyo, foto-foto mi dulu di atas. Di sini, di depan patung ya. Ada baru ganti. Dari rumah ke sini. Ini taruh di mana? Oh, ini, ini, ini. Mana? Simpan itu, sini dulu. Enggak. Masih sitaruh male. Iya, mirip sekali. Memang itu yang bikin patung itu tidak meleset itu kalau kita kasih, ya, potong. Cantik jamnya tau, Indo', eh. Jam cantik ikut aku benni na la umba mi kan orang-orang. Na naben mampona to. Naben masai liu mai naben nampona to orang-orang. Ya mo to na te kupatamanni saba' pempiran mo sae sia ampona lolla abakki. Male napa male lako Ndo' Dadi. Kenang-kenangan. Ce sont C'est la montre de médecine. Tidak dipakai kan? C'est la montre. Ouais, c'est elle. C'est comme elle, hein, sa visage. Comme sa maman. Eh, sangmane. Ini nomor kamu rampo sangmane. Docteur, la dame a été médecin. Oui, médecin. Général. Général. La mère aussi ? C'est pas sa mère. Ah, d'accord. Ah, là-bas, toi, c'est un pistolet. Oui. C'est un pistolet. Ils n'ont pas une grosse race là. Non, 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 non. Comme ça, il y a du sang qui coule. Non, il... Pistolet, pistolet. Cerveau. Cerveau. Ouais, Na parando kudu yung bonus. Apa namanya itu? Mana pun apa? Ada kali. Apa mamor? Apa, apa? Apa mamor kan apa kada? Cerita tu anu, na cerita indo'na tu to ma'tinggoro ni na sa. Na natiro indo'na to lambe'an. Tak sera. Tak sera. Mais là, finalement, j'ai pas eu. C'est vrai ? Moi aussi, j'ai vu. Donc, c'est à la fin, la statue, la cercueil, il va mettre dans la salle. Comme ça, les nouvelles directement. Tabe, Om. Ambe'. Silakan. Mami, itu yang di dalam plastik atau yang bukan? Itu yang merah-merah kotak-kotak. Merah semua. Oh, bukan, yang dalam plastik kotak-kotak dilipat, sudah di-laundry. Toppo' do karpet. Kan karpet di anu banyak itu. Toppo' do anu. Yang kotak-kotak, kotak-kotak. Iya. Oh, lamba-lamba ya toh. Oh, sembarangan. Mapari? Kalau standar harga ya te, kupasa siapa tahu na denpa ya kendek-kendek kalena. Langsung mai na bongkar. Iya, ada. Harus laundry. Mangka disasai te, sudah bau anu, sudah bau molto kok. Tandai bang. Jadi te, dipasangin deh te, ta? Dipasang sekitar sini. Ya. Dikelilingi kuburan, keliling. Apa kuburan? Enggak dibatu-batu. Bagus. Mirip. Ada fotonya mirip sekali itu. Foto terakhir Nalio persis ini nih. Diikat itu. Ada anu, ada paku-pakunya itu bisa dipasang. Apa? Boleh dong, pesan dah lah itu. Ini fotonya ini. Foto ininya, foto terakhirnya Leo. Oh, pas kande bakso te sola laso na dipoto. Ke sana, nak. Foto terakhir. Laso. Sampai di ujung sana. Kamu garagi tu patung le padan du. Minda. Pipisan, Bos. Oh. Masa aku mau misalnya. Kombe kamu garagi, pinang jago komi. Pinang jago le. Iya. Anu mira tuam, kurang woi. Oh, mangka siamo? Mangka mana perewan bule nina? Jago. Memang luar biasa. Kayu balakan kan morgan dia itu. Oh, tingana manikanna. Salinna, pasal kami meminta. Tallang salinna. Mayang denmo iti. Lambiri. Kalosi. Wangi. Dapat. Dapat ji. Dapat. Dapat. Harus tutup semua ini. Apa kebiasaan dulu? Tidak. Nah, apa orang Oh, tidak ada ke sini, harus sampai ke sini. Oh, Bongli. Oh, ke sini. Iya. Patung. Oh. Coba aja lagi, Mak. Angkat ji, Mak. Oh, iya. Mak, adik kakak lihat tuh. Harus tertutup. Pasundu-sundu di dalam. Lewat di dalam. Masih ngantu mangkara katibang ni kita pasakka-sakka ni ngomong masih ngantu sola parangka. Mulai ala parangka. Au. Atau enggak taruh apa di depan deh? Yang merah lagi. Pasal dia duka kami itu talang, ada gara-gara ini. Oh, ini ada. Tunggu dulu. Ya. Kecuali itu aku, Mas. Oui. Pourquoi c'est ma flûte ? Il veut ramener ça en France, le bambou. Ouais, ouais. C'est ma flûte. Dans l'avion, ça va pas passer. Non, on prend les plus petits. Clément, Clément. Clément, Clément. Clément, tu vas boire café, non ? Ianna mangkami paku digulung ulang sule dolo to, la bongipi na mane di anu rokko. Tutu'. Bapak Elias. Itu ando to, to tanda orang coba bang sule to Sanggara rokean. Bang sule. Oh, Près de l'Autriche, Slovénie. Non, on y va, il y a toujours une maison là-bas, on y va souvent, l'été. Mais après, ils ont habité à Milan pendant 4 ans, Saint-Marc, entre 10 et 14 ans. Parce que c'est pareil, la Réunion, c'est pas pareil. Ya, kalau saya itu. Jadi, hubungi itu mobil. Iate kamu panggauan bada orong-orongan bangki do pira cereka senina ta tamu. Dari itu bangki cereka masengke. Iya to, ya to jerekan na itu kasenina, ya itu jerekan builo mi reke saudara. Iyo, ada juga jerigen ku bawa tadi. Ada juga bawa jerigen tadi kah? Tidak. Oh, tidak. Oh. Double bang kamu. Tidak apa-apa, tidak double. Nanti dua sisanya. Tidak apa-apa. Setidaknya itu bisa dibuka di depan. Iya. Nempel dia. Tu majerekan dekat terus. Nempel. Bukan ini, bukan ini deh. Yang iya, ini. Oh, sama ji, karena itu yang tadi itu start dari sana. Iya, lewat sana. Sama ji. Sama ya. Kecuali ta double, ta double saja tuh. Jadi maksudnya di depan ada juga. Tertutup, iya. Double berarti. Iya, karena banyak ji ini. Ada banyak dalam. Masih ada di atas itu. Tinggal tunggu ini berarti. Berapa isinya itu, Kak? Satu itu. Tiga. Tiga. Berarti masih ada di atas tujuh. Iya tu mama, tae' na di tatang mama, tae' na dikulambui. Nah, tidak, tidak. Dia lihatnya anu, dia lihatnya ada kok kayak anu semacam kain putih. Ada mi. Ya ada. Oh, tembus pandang siapa tu? Ya, kalau bisa tembus pandang. Tembus pandang tu lambu-lambu. Oh, tae' itu nanti lembang nanti sebayar di mama ada mai. Bisa masih untuk sementara tu, tapi biasanya tu kutiro tembus pandang. Iya, tembus pandang. Oh, tembus pandang tu artinya. Ya, macam Fadil tu, nah, taruh tema. Dilepas mami karena sama ji. Jadi malam pi baru ditaruh itu. Jadi, ini kan tidak sampai. Tidak sampai, sambung saja dulu, tuh. Sambung, sambung. Biar nih, karena banyak ji. Iya. Nah, ini double, kan double. Di double saja. Sekarang paku. Pakunya itu dia. Iya. Sambung. Mana kita dapat paku? Bapak Lia, ada paku kah, Bapak Lia? Bisa dipakai anu, Nak, pakai tali saja. Oh, ada ji paku-pakunya ini. Ambilkan miki. Ada penganugerah. Satu untuk Simbo. Mana Ni Ari? Ni Tandi, Ni Tandi yang Ni Tandi tahu kah itu? Oh, Ni Tandi le. Mana Ni Tandi? Tandi, oh, Tandi. Eh, maleo memang persilakan si Tandi. Oh, dipasang nanti di paku nanti pakai di double nanti. Iya. Jadi nanti kita pakai pasang dulu yang di depan, yang double, nanti habis itu ta double, nah sisanya itu ta ke sini kan saja. Jadi tetap biar bisa tertutup dua-duanya saja. Jadi nanti start dari sini dulu, baru yang startnya satunya dari sana. Biar bisa nutup begitu, di belakangnya yang double kelihatan. Iya. Oh, iya. Jadi tertutup. Saya gantung saja di paku dulu ya. Oh, ribet. Eh, guntingmu ya. Tinggal paku saja. Ada pisaunya kah? Pisau mama Mika. Ada di barang anu orang situ. Apa itu? Jangan taruh gelas di atas. Jangan taruh gelas di atas, basah nanti itu. Start dari sini dulu. Start dari sini dulu, eh. Kasih ke sana dulu. Lepas dulu itu. Start yang dari sini dulu satu. Iya, tapi maksudnya mana? Bagaimana? Tidak, start dulu satu samping satu sini. Biar nanti mana yang tadi yang terakhir? Yang terakhir ini nutup dong berarti. Iya. Yang ini yang dari start dari sana. Jadi ini yang ini, toh, yang sana itu yang datang dari sana. Ini yang pertama datang dari sana. Ini tarik nggak sampai. Tidak. Nah, bagaimana datang ke depannya? Nah, ini yang harus satu. Nah, itu yang dari sana, itu yang dari sana dia nanti. Jadi kita tutup begini. Mana ini pertama ini? Nah, dari samping. Dari samping, iya. Nanti itu dikasih panjang ke sana. Jadi ada dua dari sana, start dari sana, ada start dari sana. Jadi, ya. Jadi buka di situ, Lia. Jadi pintu. Tapi itu hammer mana tadi? Tahu. Lepas yang mana ini? Yang duluan atau yang mana ya? Cantik, Nenek Santa. Yang mana? Jadi, yang mana? Yang ini, yang di dalam. Merahnya di atas. Iya. Itu di sana muda. Iya, muda dulu. Nah. Waktu ibu guru itu. Iya, mungkin 40-an itu. Ya. Ya, iate insinyur mesin. Umber itu. Hanya dia memang aspirasinya. Tak mau sa di Toraya. Hah? Ada paku.